I-ofisi yobongameli bivele ngaphambi kwekomiti ejongene nenkcitho karhulumente ucacisa ngeengxelo ezahlukeneyo ezinikezelwe kumongameli licandelo elikhethekileyo lezophando. Umsinandozeli wenkqubo yoluleko ka-Advocate Vukela irhuqisa umrhaji. At this point in time, everyone seems to be taking care of what the law and the processes allow. Now, it's always difficult to try to act out or to act outside that, but at face value, 19 months not being at work is not a good story. Intwenka yemali esele ihlawulwe Oka Vukela kuze kuthi ga ngoku idale isankxwe. There is a emerging pattern of an abuse of the judicial processes in an attempt to circumvent consequence management. Inkqubo yoluleko ka-Advocate Vukela isaqhuba kumanqanaba ohlukeneyo ebhunga lothethathethwano lwabasebenzi bakarhulumente kuquka nesicelo esangqange kwinkundla ezabasebenzi.